Parlamentonan di Reino ta topa bianualmente pa trata temanan di interes comun. E intercambio parlamentario aki ta conoci como IPKO y su prome sesion tawata na Aruba e aña aki. Parlamentarionan di Reino pa algun dia caba ta topando na Hulanda y algun rato pasa nos a papia cu lider di fraccion di AVP, Baba Rene Herdé. E ta splica cu e tema mas importante di e tratamento awe ta asina yama geschillenregeling. Esaki ta un entidad independiente cu mester por atende cu disputanan den Reino. Den esaki pa prome biaha tin un logro grandi, gran importancia. Prome biaha den historia, pa prome biaha den 5 aña cu nos ta tratando pa yega na un acuerdo entre e parlamentonan, nos a logra e geschillenregeling awe. Y esey ta den bista di tur pais, di tur cuater pais, ta un logro grandi cu nos a yega na otro pa, en todo caso, crea e descripcion di kico e geschillenregeling mester ta y awor ta na gobiernonan di e cuater paisnan pa concretisa y crea e instituto nobo aki. Con independiente e instituto aki mester ta? Den ki cuadro nos mira? Algo manera un Raad van State? Un di e caracteristicanan principal ta cu e mester ta un instituto independiente. Para riba tur pais, para riba tur politica, independiente. Di parti di Aruba y di otro paisnan di Caribe, a scoge Hoge Raad, e Corte di Husticia mas halto di Reino. Pero tin sugerencianan tambe di parti di Hulanda pa, por ehempel, Raad van State. Y hasta durante nos conversacion na prome dia aki na Hulanda, tabatin sugerencia pa crea un instituto nobo. Un corte di comun di asuntonan estatal, di asuntonan constitucional, algo cu Reino no tin y esey tambe ta un opcion. Kico por ta cu a hiba cu Hulanda tin mas simpatia pa e idea aki awor? Ah, bo ta kere cu na Hulanda tambe e conflictonan cu nos tin y parcialmente ainda tin den Reino cu entre Hulanda, cu especialmente e tres paisnan den Caribe, tampoco no Hulanda, na Hulanda tampoco no gusta. Por ta algun politico, algun top ambtenaar ta di disfruta di tension y no ta logra meta politico. Pero en general, ni den parlamento, ni den comunidad hulandes, a lo menos e parti cu ta sigui asuntonan di Reino, no, e cos no ta bon. E ta causa tension tambe, serca nan, e consecuencianan mas grandi ta pa nos, pasobra nos pais ta chikito, pero e pa nan tambe. Y nan a realisa cu tin aki na Hulanda tambe experto ta bisa nan cu keer op keer, bes tras bes, nan ta viola statuto. Kiermen nan tambe ta realisa cu bo no keda viola statuto djis pa logra bo metanan politico. Y e realisacion ey, y m'a puntra awe explicitamente kico a conduci na e cambio. Pasobra na januari na Aruba, si bo ta corda, ainda no tabata, bon, no a yega mas cerca, pero ariba e puntonan cardinal di con si e veredicto di un institucion asina tin cu mara tur hende tin cu cumpli cu ne, tabata un discusion ki tipo di tema. Pero aki nos a yega na acuerdo ariba tur punto. Y mi no sa si bo a wak e texto, pero e texto ta casi mescos cu e texto cu na aña 2010 amigo y colega Juan David Yrausquin y ami a entrega e mocion y e texto ta casi identico na esey. Kiermen cu, cierto sentido, bo bisa nos a perde 5 aña pa bay back na e texto cu a wordo acorda, pero tin bia cosnan pa diferencia di punto di vista y cu ken ta papia of miedo, desconfianza, tur esey por ta motivonan cu a stroba, pero awe en berdad tur delegacion, no tin ningun delegacion. Nos no a tende di ningun delegacion, di ningun di islanan, y tampoco di Hulanda, un obhecion pa e texto cu tin riba mesa awor aki. Kiermen cu ta, sin duda, un logro grandi.